L'air salin lui piquait les yeux, mais il ne pouvait effacer les souvenirs. Il était rentré chez lui, héros de la France, mais son cœur était lourd dans sa poitrine. 4 ans, il avait été absent, combattant sur les vagues, rêvant de son retour vers elle. Adèle. Son Adèle, avec son rire comme le carillon des cloches de l'église, et des yeux aussi bleus que le ciel d'été. Il avait promis de revenir vers elle, et le destin l'avait épargné des profondeurs de l'océan. Maintenant, alors que son navire entrait au port, il pouvait presque sentir son étreinte, chaleureuse et accueillante. Le port animé de Brest semblait à des millions de kilomètres, alors qu'il cherchait sa silhouette familière sur les quais bondés. Mais Adèle n'était pas là pour l'accueillir. La panique montait dans son cœur, une tempête menaçant de le consumer. Ses questions furent accueillies par des regards de pitié et des murmures feutrés. Il refusait de croire, son cœur s'accrochant désespérément à l'espoir. Leur histoire d'amour était tissée dans le tissu de leur petit village côtier. Enfants, ils avaient joué ensemble, leur rire résonnant dans les rues pavées. En grandissant, leur affection enfantine s'était épanouie en un amour aussi profond et illimité que l'océan qui l'appelait. Il lui avait promis une vie pleine d'aventures, un avenir peint aux couleurs de terre lointaine. Elle lui avait offert une simple écharpe bleue, la couleur de ses yeux, un rappel tangible de son amour qu'il gardait près de son cœur pendant les longues années en mer. Il la tenait dans ses mains, imaginant son toucher, puisant sa force dans le souvenir de son amour. C'était une promesse, murmurée au vent, qu'ils seraient à nouveau réunis. Il se retrouva devant sa tombe, une simple croix de bois marquant sa dernière demeure. L'inscription disait « Adèle, fille bien-aimée, puisse-t-elle trouver la paix dans les bras de la mer ?» Les mots lui transpercèrent l'âme comme des éclats de glace. Elle était partie, emportée trop tôt par un cruel coup du sort. Les villageois parlèrent d'une tempête, une vague scélérate qui l'avait emportée alors qu'elle marchait le long des falaises, leur lieu de rencontre. L'écharpe qu'ils chérissaient, symbole de leur amour éternel, glissa de son étreinte et tomba sur le sol froid. Il s'effondra à côté de sa tombe, ses larmes se mêlant à la pluie qui commençait à tomber. Le ciel pleurait pour elle, reflétant la profondeur de son chagrin. Le monde semblait s'effondrer autour de lui, le laissant perdu et à la dérive dans une mer de désespoir. Les années passèrent et le marin n'oublia jamais son Adèle. Il n'aima plus jamais, son cœur à jamais lié au souvenir de la fille aux yeux couleur de ciel d'été. Il a déversé son chagrin dans sa musique, composant une mélodie obsédante sur son vieux violon. La chanson est devenue une complainte, un récit douloureux d'amour perdu et de la nature impitoyable de la mer. Elle est devenue l'hymne de leur village, un rappel des sacrifices consentis et du pouvoir durable de l'amour. La mélodie, portée par la brise marine, semblait murmurer son nom, gardant sa mémoire vivante dans le cœur de tous ceux qui l'entendaient. Et ainsi, l'histoire du marin et de sa bien-aimée Adèle s'est transmise de génération en génération. Un rappel poignant que même face à la tragédie, l'amour peut perdurer, résonnant à jamais dans le vent.